Shalom. I bas wari enda kita ngikuti liturgi peringatan Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Mari dage kekelengen Tuhan, sisikapken pusuh peratenta guna ngadap man Tuhan i bas kebaktianta enda. Mari dage radu ras kita sipuji Tuhan, ras kita rende. Dibata kam jagaisa gedang pergi, sangana aku madam nderbi nari. Je me da aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, saloken janah meriahlah ukurta. Dage bana desken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kawari dage aku gerang wari, meriah kasa gulut gia sekali. Ersalanglah ukurku genduari, la banci kulakoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, saloken janah meriahlah ukurta. Dage bana desken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage, arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari perpulungen Tuhan radu ras kita tedis, sipuji ka Tuhan. Yesus Tuhanta nangkih ku Surga. Kam me Yesus Raja kami, Kam man ikutenken kami, teguh kami pe la ku Surga e. Kebaktian enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken puji-pujin. Meriah sora ndenta e, ku Surga kap Tuhanta. Aminna kita susah pe, bagi di e Rajanta. La kap ateta terdele, si tek i ja Tuhanta e. Je pepagi ninganta. Enggo tangkas kegeluhen e, i Surga enggo kap talah. Ibahan Tuhan me kepe, liasna la terala. Ipekenana ingan je, man si megiken sora e, janahna ukur malem. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Perpulungen enggo banci kam kundul. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta arah ende-endenta. Siraskenna sipuji kerina Tuhan. kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nunduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta. Mari kita masuk ku paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Mari kita masuk ku paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras karun ateta man Dibata arah ende-endenta. Si beritaken Berita Si Meriah, ku kalak latih si dale tapi nola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah, engkelum denga kalak si kersehen, perbahan jumpa usur kebiaren, piala ndai bo tehna pe tumbulen, darami ingan man tundalen, si beritaken Berita Si Meriah, ku kalak latih si dale tapi nola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Perpulungen iundang kami tedis kerina. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Sipuji Tuhan, sipetetap ukurta arah ende-endenta. Lantaran nina e, anding-andingen nge kap e. Nina Tuhan Yesus dage, "Dahikenlah dahinndu gundari e, ninta min kerina ale, i jenda Aku, o Tuhan, suruhlah dage." Dage amburkenlah jalanta, ula nai min Ngoge Kata Dibata bagian si pemena, si ibuat bas Heber 11 ayat 1 seh 6. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si arapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikensa arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asaken persembahen Kain. Perbahan ia tek dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sabap ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka ope denga Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Si bagem pengogen Kata Dibata bagian si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Sope denga si begiken Kata Tuhan, mari ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan, KesahNdu si ngajari kami, segelah iangka kami kebenaren Tuhan i bas wari enda, i bas momen kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. KemahenNdu ras perpulungenNdu, Kam si ngajarisa, gelah iangka kami kai sura-sura Tuhan, guna idalanken kami. I bas gelar Yesus, si enggo nangkih ku Surga e ertoto kami man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Markus pasal 16 ayat 14 seh 20, Markus pasal 16 ayat 14 seh 20, bagenda nina Kata Tuhan man banta kerina. Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me: Ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkatNa me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar janah erberita ia ku japa pe. Tuhan si nampati ia i bas kerina dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si bas Dibata nari, i je pe pagi jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Terjeng jenda pengogen kata Tuhan man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, temata bas momen kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda mekap, iangkat ku surga, beritakenlah. Jadi kenangkihen Tuhan Yesus ku surga ada sebuah misi yang Tuhan berikan bagi kita, yaitu memberitakan. Kai si man beritanken e, enda me kari ateta si jadi perenungen i bas wari enda. Kekelengen ni Tuhan, sieteh kenca kematen Yesus, lit 40 wari dekahna Yesus ras ajar-ajar bas kekeken kenca enggo mate, kuburken, wari peteluken keke, i bas kekeken seh ngadi-ngadi kenangkihen enda lit 40 wari dekahna ajar-ajar ras Tuhan enda ras. Tapi disinen bas kerina teks Injil, maka Tuhan tidak lagi memberikan sebuah pengajaran bagi orang lain, tah mujizat-mujizat man si nterem. Fokus Tuhan e man bas 40 wari e mekap man murid-murid. Kai je, i jenda me ilakoken Tuhan pendekatan secara pribadi. Pendekatan secara pribadi. Lit i je peneguhen, lit i je pengajaren, lit i je sentuhan. Bahkan sinen uga momentum Yesus nungkun Johanes telu kali i bas kitab Johanes. Adi sinen bas kitab Johanes jenda ikatakenna, kuogeken man banta i bas Johanes 21 ayat 15. Kenca lah man nungkun Jesus man Petrus nina, "O Simon, anak Johanes, keleng kin atendu Aku?" Telu kali penungkunen enda ipeseh Tuhan man Johanes. Artina i je me momen peneguhen. E maka i bas 40 wari enda me siidah i jenda Tuhan Yesus memberikan pengajaran khusus man murid, iteguhken bage pe ilakoken sentuhan-sentuhan pribadi. Hasilna enda me luar biasa. Bahkan adi sibaca bas Perbahanen Rasul-Rasul, begitu cepat Injil itu diketahui, ntah pe diterima oleh orang banyak. E maka momen kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, mari sinen. Dari 11 murid yang Tuhan teguhkan, dari 11 murid ndai, kai dah kam si terjadi man doni enda? Adi nendu, aku sebagai seorang pendeta si erlajar Alkitab, erlajar sejarah gereja, lit piga-piga kuidah dampak daripada 40 wari Tuhan Yesus memberikan peneguhan bagi para murid. Si pertama lebe si kuidah, jutaan manusia si mengabdiken dirina untuk mempelajari tentang pribadi Yesus. E me para teolog, para pendeta, para pastor, para kaum-kaum rohaniawan. Jutaan manusia membahas tentang Yesus. Engkai maka bahasna? Erkiteken murid enda erberita kerna Yesus e. Jutaan. Kai nari, dari segi sejarah gereja si kueteh, jutaan misionaris mulai dari abad pertama sampai abad 19 seh ngadi-ngadi gundari. Mereka meninggalkan segala kenyamanan ras si debanna kerina menjadi misionaris. Adi dahndu merenda Eropa nari ku Indonesia, bas kuta-kuta ia mengabdiken hidupna bertahun-tahun. Gara-gara siapa? Gara-gara Yesus yang diberitakan oleh para murid ini. Kai nari tole, begitu banyak tercipta lagu-lagu di gereja, lagu-lagu rohani, lagu-lagu spiritual. Bahkan sampai saat ini kita, ya, GBKP saja lit 500 lagu. Itu karena apa? Karena ada yang memberitakan tentang Yesus itu. Tercipta begitu banyak lagu-lagu atas kekaguman tentang Yesus yang diberitakan oleh awalnya para murid. Kai nari, dari segi seni, adi nendu i Eropa, inendu i japa pe kerina gundari, banyak sekali patung-patung, banyak sekali gambar-gambar Tuhan Yesus. Foto-fotonya. Adi sieteh merenda langa bulit gundari, bagi gundari kamera Oppo, kamera Samsung, ntah pe kamera si mejiliah ndai, ras si deban, la lit. Itu tercipta dari apa? Dari imajinasi orang-orang yang mengagumi Yesus. Dan itu terbentuk dalam sebuah karya seni. Em erkite-kite si meritakensa. Melala tercipta. Bahkan sampai saat ini, adi nendu jutaan kesaksian tentang Yesus itu yang memelihara, menyertai, melindungi hidupnya. Karena dia mendengar tentang Yesus itu. E maka gundari pe, i bas musim corona enda, luar biasa begitu banyak manusia yang menggantungkan pengharapannya kepada Yesus yang dia dengar dan pendengaran tentang Yesus itu karena ada yang memberitakan. E maka adi nendu jenda luar biasa. Ternyata kenaikan Tuhan Yesus ke surga. Biasa jelma adi mate, lawes ia, ntah pe lanai ia i je, bene kerinana. Tapi sinen Yesus jenda ketika dia naik ke surga, justru dulunya Injil itu hanya di sekitar Jerusalem. Tapi pada saat ini, di seluruh pelosok bumi, semua orang sudah mengenal Kristus. Enda ngatakensa kepeken bas wari enda. Kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, beritakenlah nina, para murid telah melakukan itu. E maka gundari kita isuruh Dibata, orang yang sudah mendengar, orang yang sudah mendapatkan pengajaran, orang yang sudah diteguhkan oleh Tuhan, orang yang sudah diberkati oleh Tuhan. Momen kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda, enda me momen yang perlu kita rayakan. Kenapa? Ternyata sama dengan para murid. Adi idah kami, momen kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda lit telu engkai maka perlu sirayaken, e maka si pertama, keselamatan bagi dunia seperti yang dinubuatkan oleh nabi-nabi telah digenapi dengan sempurna dalam kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Engkai maka sempurna? Si pertama, ketika manusia jatuh ke dalam dosa, dia diusir dari Taman Eden. Adi nendu bas kitab Kejadin ta kuogeken man banta kerina. Kitab Kejadin nina jenda bagenda. Kitab Kejadin 3 ayatna, ayat si 23 seh 24. E maka ipelawes Tuhan Dibata ia i bas peken Eden e nari gelah iperjumaina tanah, i ja nari ia ndube ijadikenna. Arah timur peken ndai itamaken Tuhan Dibata malekat kerubim, njemak pedang merara si mawat-awat, njagai batang kayu kegeluhen ndai, gelah ise pe la banci ndeher ku je. Ternyata dosa itu telah membuat hubungan kita dengan Tuhan terpisah. Ipedaratna kita bas peken Pardis nari, Taman Eden nari. Dan telah ada malaikat yang menjaga dengan pedang menyala-nyala. Tapi karena kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, itu telah hilang. Bahkan nina man Tuhan Yesus man sebelah kananna, "Gundari pe ras kam, kam ras aku i Pardis." Artina kai enda? Sempurna sekali. Dulu kita diusir dan dipisahkan. Kenangkihen Tuhan Yesus mengembalikan itu. Enggo ras Tuhan kita. Karena jatuhnya manusia ke dalam dosa, manusia mengalami kematian. Tapi karena kenangkihen Tuhan Yesus ke surga, kita mengharapkan, kita mengimani, kita tidak hanya hidup di dalam dunia ini, tapi kita juga hidup dalam kekekalan. E maka kekelengen ni Tuhan, sempurna kal kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda momentum mengembalikan manusia kembali kepada Tuhan seutuhnya. Seutuhnya. E maka kekelengen ni Tuhan, e maka perlu sirayaken enda, sirayaken. Bahkan adi gundari kenca ko si begi informasi Tuhan ku surga, kematian itu dalam pikiran kita, dalam hati kita, itu hanya sementara. Bahkan gundari bas ngapul-ngapuli pe erkiteken Tuhan e enggo ku surga, enggo pang kita ngatakensa kekelengenta enda ras Tuhan. Itu yang makanya kita perlu rayakan kenangkihen Tuhan Yesus e ku surga. Yang kedua, mengapa kita perlu rayakan? Sama seperti para murid, dia merayakan dengan sebuah misi. Kita juga merayakan, kenapa? Karena sekarang ini kita sudah menerima sebuah panggilan hidup yang baru. Sama seperti murid. Kenangkihen Tuhan Yesus ku surga ndai mbereken panggilan hidup yang baru. Adi gelgel ngikut, ngikut. Sekarang dia harus mandiri, menjadi pemimpin, menjadi seseorang yang mempelopori. E maka, gundari kita, Yesus nangkih ku surga memberikan panggilan hidup yang baru bagi kita, e maka kai? Memberitakan tentang Yesus itu. E maka dahinta gundari e maka jadi saksi. Jadi saksi. Saksi ise? Saksi kerna Tuhan e. E maka enggo mulia mehaga kal dahinta e, sebab engkai? Si man beritanken e sesuatu yang sangat besar. Aku bagenda saja bicara reh presiden, kam keri pesehsa katenda man keluarganta ya. Bage nina presiden man bangku, uga pe seh malemna ateku, penyampai informasi. Enda ngatakensa kepeken maka i bas wari enda, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga membuat hidup kita memiliki sebuah pekerjaan yang baru. E mekap jadi perberita. Itu mulia, itu mehaga, itu meharga. Ras si peteluken kai maka perlu sirayaken, erkite-kiteken Yesus naik ke surga itu memberikan sebuah jaminan man banta tentang hidup yang ditawarkan Tuhan dalam konsep yang baru. E mekap surga. E maka nina bas Johanes 14 ayat 1 seh 3, jenari nina Jesus man ajar-ajarNa kerina nina, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap kata enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga Aku pagi ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Ternyata momentum kenangkihen Tuhan Yesus ke surga memberikan sebuah kepastian bagi kita. Ke mana sekarang kita berjalan? Ke mana saat ini kita melangkah? E mekap ku bas kegeluhen si sikapken Tuhan man banta, e mekap ras Tuhan i surga. E maka kekelengen ni Tuhan, mari, kai si menjadi refleksi enda man banta? Menjadi refleksi adalah kita enggo iselamatken Dibata dengan sempurna i bas kenangkihenNa ku surga. Bage pe berekenNa tugas si mbaru man banta, jabatan si mbaru. Gelah enda me kari erbansa perayakenta tentang kegeluhen si rasa lalap e la sia-sia. E maka baca kami sebuah artikel, melala kal manusia gundari ngelakoken hal si sia-sia bas kegeluhenna, karena tidak tahu untuk apa dia di dunia ini dan ke mana dia setelah dari dunia ini. E maka bas majalah nandai mekap Time of India, melala kal jelma gundari la tehna nina. Tapi jenda ikatakenna lit waluh hal yang dilakukan manusia modern yang sia-sia. Si pertama nina bagenda, dia membangun rumah besar, tetapi dia jarang berkumpul dengan keluarga. Rumah adalah sebuah identitas tentang seseorang. Baik jabatan, baik kekayaan, bage pe status sosial. Adi jelma tading i bas bedeng, uga pe labo lit anggota DPR je. Labo ateta mengremehken, lang. Tapi memang begitu. Enda ngatakensa, jangan-jangan semakin hebat hidup seseorang dari segi jabatan, dia semakin merasakan kesepian. Semakin diberkati oleh Tuhan dalam berbagai ekonomi, jangan-jangan lanai lit waktuna pe tawa-tawa ras keluargana, ras teman-temanna. Selalu stres, selalu merasakan takut dan segala macam. Reh hebatna status sosialna, reh lanai litna temanna ercakap-cakap. Artina memang Bukan sia-sia sebenarnya kalau itu dilakukan dengan iman. Tapi banyak orang membangun firdausnya di dunia ini, sehingga dia tidak rindu lagi tentang firdaus yang Tuhan siapkan. E maka kekelengen ni Tuhan, melala kal sia-sia. Padahal dahinta nina Tuhan ndai, kita sudah menjadi mitra Tuhan. Teman sekerja Tuhan dalam memberikan berkat bagi dunia ini. Aturna min ndai kehidupenta kita bangun, tidak ada yang sia-sia. Tapi bage me nina bas Times of India. Dia membangun rumah yang besar, tapi jarang berkumpul dengan keluarga. Reh lungunna akapna. E maka nina seorang ahli psikolog, pembunuh nomor satu pada zaman modern ini adalah kesepian. Melala jelma kesepian. Si peduaken nina, saldo di bank plus, tapi kelakuan minus. Pandemi corona enda salah sadana menunjukkan tipikal manusia. Sadar atau tidak sadar, situasi gundari nuduhken uga karakter jelma. Adi dah kami lit telu karakter. Yang pertama adalah karakter manusia minus. Manusia minus enda bagenda, lalap jungut-jungut, lalap menyalahkan, apakah pemerintah, apakah, iya, kerina tim medis ras si debanna. Bahkan ada yang mengatakan ini konspirasi. Seolah-olah kita sudah menguasai informasi itu dengan benar. Apakah, apalagi melala gundari kuidah tabiat-tabiat. Piga-piga waktu si enggo lepas gundari pe melala denga. Piga-piga kali dah bage penimbunan-penimbunan. Gundari ndarami vitamin pe mesera. Apakah memang dulu orang tidak minum vitamin? Minum. Sama. Tapi kenapa sekarang menjadi langka? Jangan-jangan ada orang yang sudah menimbun ras si debanna kerina. Korupsi. Adi dahndu baru-baru i Dairi. Yang seharusnya 600.000 bereken man, apa, warga. Tading 100.000 seh man bana. Di mana? Jadi dari segi masalah enda, nampak ternyata banyak juga manusia yang masih minus, baik dari segi hatinya, baik dari segi pikirannya, baik dari segi ucapannya. Kalak bayak e, weh, lit kang kalak mesera, lit. Tapi enda mengatakensa, dia memiliki banyak hal dalam hidupnya, kenyamanan, tapi perilakunya minus. Atau yang kedua, manusia zero. Dia tidak mau tahu. Uga ate kalak e jah, man ras la man, sakit ras sedakit, ise si kena corona, ise si kena, la masalah man bana. Si penting ia aman dan dia tidak mau tahu tentang itu semua. Uga ia, maka aman bage saja. Lit. Tetapi ada manusia yang bertipikal positif. E mekap dia sudah menjadi berkat. Dia berpikir, dia melihat, dan dia melakukan sesuatu. Tehna ise si man sampaten. Maka aku bersyukur sekali gereja kita, kita sudah banyak melakukan hal itu. Kita enggo melala berpikir positif kerna sada enda. Tapi adi reh buena, reh jilena. Enda me si man beritanken man doni enda. Kenapa? Karena ketika kita melakukan itu, berarti kita memberitakan kerna Yesus itu. E ka maka nina gelah, ise pe pagi ngidah kam, tandaina Tuhan si sembahndu e. E maka perlu enda menjadi perenungen man banta. E maka si peteluken nina Times of India ndai, banyak sekarang manusia modern, banyak makan tapi sering sakit-sakitan. Pikirenna la tenang-tenang. E maka melala pe panna vitamin, melala pe panna nakan, lalap kurang sehat. Mbergeh lalap nahena. Lalap ia stres. Kenapa? Karena memang bukan hanya makanan yang membuat kita sehat. Tergantung juga pikiran kita, tergantung juga iman percaya kita. Enda dendu gundari salah sada si membayangi kita, ku ja pe kita mbiar. Ku ja pe kita mbiar. Nganan ise pe kita curiga. Semua tempat kita curigai, labo masalah situhuna. Tapi bicara 3-4 bulan nari bagenda, ntah enggo sakit kerina kita enda dari segi pikiran. E maka gundari jelma murah tersinggung, murah merawa, murah megelut. Bage. Banyak hal yang membuat itu. Ya, tah pemasuken lanai lit, utang enggo reh buena. Atau banyak lagi lah yang kita tidak tahu. Tapi memang enda ngatakenca kepeken makana banyak makan, tapi sering sakit-sakitan. Karena memang bukan itu yang utama dan terutama. Memang e penting kal dan sangat penting. Tapi di samping e pe kita ka perlu berpikir. Kita juga harus percaya. Bagi nina tukang pangkas i Malaka, "Ketika engkau tidak bahagia saja, engkau tidak percaya terhadap Tuhan." Perlu enda jadi perenungen man banta. Si peempatken, banyak kontak di list HP tapi jarang komunikasi. Sanga musim corona enda, ise nge si hubungi rusur e? Atau kita hanya membuka televisi, membuka Facebook, internet, atau berita-berita, ise nge si hubungi pemana? Ka perlu kang enda jadi perenungen man banta. Banyak kontak di list HP, tapi jarang dikomunikasi. Artina kai enda? Manusia-manusia modern gundari memang dilengkapi dengan kemudahan, tapi sisi si deban lit melala si bene, e me kap hubungan sosial. Uga ninta erberita. Enda perlu. Si pelimaken, sekolah tinggi-tinggi tapi pikiran sempit. Meganjang gundari sekolah jelma kerina, S2, S3 ras si debanna kerina, S1. Tapi pikiran sempit. Enda me si kataken ndai, banyak sekali hal-hal yang membuat dia tidak bisa menjadi kesaksian. Gampang diprovokasi ras si debanna kerina. Si penemken, dia traveling ke mana-mana tapi tetangga dia tidak kenal. Artina orang yang terdekat dengan dia, e pe labo lit tandena. E maka enggo asik dengan dunia sendiri. E maka uga ninta erberita. Para murid la pe tandena berkat ia. Mungkin di sana ada orang yang belum mendengar. Ada tetanggata. Bersyukur kal piga-piga kali kita enggo ngelakoken aksi nandangi warga sekitar gerejanta. Bahkan enggo WA RT aku. WA-na aku, "Pak Pendeta, masih ada nggak paket?" Padahal situhuna labo man warga sekitar ndai, man piga-piga si berkaitan ia ras parkir gerejanta rusur, Panji dan kawan-kawan. Enggo WA-na. Enda ngatakenca kepeken gerejanta enda, kita kerina. Inget kalak bas kesusahen e, e pe terakap siakap. E ngatakenca kepeken, mari. Ini menjadi kesaksian bagi kita. Bisa jadi kita ke mana-mana pergi, tapi untuk sekitar kita pun tidak kita menjadi orang yang menjadi berkat. E pe perlu. Si pepituken, manusia modern sering tertawa tapi hatinya merana karena hidup dalam kepalsuan. Uga ninta erberita, karena kita juga tidak merasakan sukacita itu. Uga ninta memberitakan berita si meriah, kita perlu meriah. Uga ninta memberitakan berita si mehuli, adi si mehuli pe labo lit siidah bas dirita. E maka banyak sekali manusia hidup pada saat ini, hidup dalam kepalsuan. Adi nendu gundari bagi piga-piga waktu si lewat bahan PA-ta, IT, bagaimana hidup manusia dalam dua dunia dan dua muka dan dua kepribadian. Di dalam dunia maya, seolah-olah manusia itu hidup dalam kebahagiaan, hidup tidak pernah kekurangan, hidup tanpa masalah. Seolah-olah di sanalah kesempurnaan. E maka nterem kalak erlumba ku je nuduhkenca. Tapi ternyata di dalam hidup realita tidak seindah yang dia beritakan. E maka perlu kuakap. Ola keri bagi YouTuber si viral akhir-akhir enda. "Aku mau menolong kamu dengan sembako," tapi bohong nih. Reh ka pe bas penjara ndai, "Ya, kamu saya bebaskan setelah ini." "Iya, Pak," tapi bohong nih. Enggo gundari kerina bage. Ngandung jelma, "Sedih kamu." "Iya, sedih," tapi bohong nih. Kepura-puraan. Dan yang terakhir, manusia zaman modern nina bas buku ndai, mengejar hidup layak tapi lupa bagaimana hidup baik. Payo, menjadi orang penting itu baik. Tapi jauh lebih penting menjadi orang baik. Melala gundari mengejar manusia hidup layak. Dia dilengkapi dengan fasilitas, tapi dia lupa. Fasilitas yang diberikan Allah yang sesungguhnya adalah kekayaan hati. Kekayaan hati. Banci nge melala, bagi kata ndai, sesuatu yang dia miliki, apakah itu karir ras si debanna kerina, tapi melala kal kebohongan. E maka mari kejarlah hidup yang baik. Enda me si ikataken Tuhan ndai nggeluh ras Dibata. E maka, bas kenangkenta i surga enda enggo jelas, dahin e berekenna man banta, beritakenlah. Ula nari kejar si sia-sia enda ndai kerina. Tapi jadilah sebagai sahabat Tuhan, menjadi partner Dibata, guna jadi pasu-pasu man doni enda. Toto kita. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Kesah Tuhan kari ngajarisa, gelah ngasup kami jadi perberita bagi si iarapken Dibata. Seh maka kerina banci menyaksiken, banci hidup dalam iman percaya, erkiteken Tuhan si beritaken kami, bagi kami ngenanamisa, malem ate kami. Enda me toto kami Bapa, reh kami bas gelar Jesus si enggo nangkih ku surga. Amin. Mari dage ras kerina kita tedis. Mari siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh duri si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku surga, perkunulan arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man sada badia, sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen sada selalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh paksana bengket kita ku bas ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si seh man banta i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende muji Tuhan. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo pandege kami, o Bapa, labo mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ket me kita ku bas pertoton persembahen, bage pe ras pertoton syafaat, ibereken kami lebe man banta kerina, keluarga lepas keluarga, i bas momen kenangkihen Tuhan Yesus enda, ertoto secara pribadi sibenaken. O Bapa, enggo kami ngerana ras Kam i bas pertoton kami, i bas momen kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda. E maka bagi pedahNdu man kami, Bapa, maka i bas Kam nangkih ku Surga enda, iberekenNdu sada dahin si mulia, si mehaga, si meherga man kami. Kami jadi temanNdu i bas maba pasu-pasu man doni enda. E maka pakeken kami, pakeken keluarga kami kerina, Tuhan, segelah banci dahiken kami dahin si berekenNdu man kami enda segedang-gedang geluh kami. Bage pe, Bapa, momen kenangkihen Tuhan kami ku Surga enda, maka lit jaminen kerna kegeluhen si rasa lalap, Surga, rumah Bapa si sikapkenNdu man kami, enda menjadi bagin kami. E maka, Bapa, i bas kekekalen enggo investasiken kami iman kami. E maka enda mengajarisa maka bas wari enda pe tetap ukur kami lanai mbewat-mbewat i bas kami ngikutken Kam. E maka pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, pasu-pasuNdu kami kerina, segelah banci kami i bas ndalani kegeluhen kami. Momen kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, e me kap penugasen si erbahanca kami makeken geluh kami bagi sentudu ras peraten Dibata. E maka perina perpulungenNdu pe totoken kami gelah sehat mejuah-juah sangap ia, amin pe situasi kami gundari, Bapa, terus denga kami bergumul, tapi tek kami gegeh iberekenNdu man kami, kengasupen berekenNdu man kami, ras Kesah Tuhan lit si ngajari kami. E maka megegeh kami bas keleng ateNdu. E maka, Bapa, pelayanan gerejaNdu pe tek kami, Tuhan si masu-masu. Kerina si muat bagin i bas ibadah kami si bas wari enda pasu-pasuNdu. Kerina si ertugas, liturgis, koordinator, song leader, pemusik, bage pe kerina si meliput ibadah enda. Kam masu-masusa, segelahna i bas keleng ateNdu pe, wari-wari si reh enda, reh gegehna kerina kekelengen kami enda, nehken pelayanen tanda kinitekenna nandangi Kam. Bage pe, Bapa, bangsa ras negara kami totoken kami, segelah Tuhan erdahin arah pemimpin kami, arah dokter-dokter perawat kerina, segelahna kai jadi perbeben kami enda, Bapa, enda Tuhan kari makekenca, segelah banci kami pulah i bas enda nari kerina. Bage pe kekelengen kami si sakit i bas paksa enda, i ja pe tading, Bapa, i rumahna sekalak-sekalak. Kam masu-masusa, gelah keleng ateNdu kari masu-masu ia, sehat ia, bage me pengarapen kami. Enda me dage toto kami man baNdu i bas momen kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda. AlokenNdu pertoton sepat kami, ras persembahen pengataken bujur kami bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Mari sibelasken perpadanenta man Dibata, sibelasken alu responsoria. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan. Kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Dibata i bas kita mpegegehi perpadanenta, alu ras kita rende muji Tuhan. Meriah kal ukurku, lit Mari ras sibelasken pertoton Tuhan, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelar ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Marilah sialoken pengutusen bage pe pasu-pasu i bas Dibata nari. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo pedahkenNa man bandu. Guna si e, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i bas baundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Puji Tuhan, kebaktinta enggo dung alu mehuli, Tuhan masu-masu kita kerinana. Jadi, tambahan i bas momonta, pra pekan doanta i bas bulan enda, mulai tanggal 21, 22, 23 Mei, bahanna kari ikirim secara online. Jadi, sibarem kebaktinta, gundari sibenaken paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng, enggo dung, mejuah-juah man banta kerina.